Hi, good afternoon. Darangnan nisoenggipa sakantinan. Dakeming andake na·songko gimikko nisoenggiparangko mol·molna sika. Jensalo iko nikaha, serial-e nibo, a·bachenge rule 1-oni mai dakgipako reporting verb minga, aro mai dakgipako reported speech mingachim, uarangko nieming, ka·sine ka·sine nidobabo, name memory ka·babo, unode rakako bang·e ma·sijawa, indiba nijaode, ia nidataiode rakako ma·sigen. Ne, unigimin da·ode anga indirect-oniko direct-ona change ka·na target ka·engahamo. Ia indirect-oniko direct-ona target ka·nade bilongen raka. Rule-ko name memory ka·na nanggen. Rule 1-o mai dake sea, rule 2-o mai dake sea, rule 3-o mai dake sea, aro rule 4-o mai dake sea. Ua verb-ko. Aro plus an·ching change in the personal pronoun ukoba name ma·sina nanggen. Raka, rakade indiba simsakpabo darangan ne. Raka, no·mani dangade skienga ong·ja, rakanen skienga, indiba man·aigen na·song adita check ka·bo name, ne? Hai. Da·ode nibo ia. The slave said that Bruce had been hiding in a cave. Da·ode an·chingde main target ia that, ia that target ne main de. Ia that-an target ong·enga. Ia that-ni ia chipak donggipade reporting verb, that-ni ia chipak donggipade reported speech jean inverted comma-ni ning·ao dongna nanggipa. Mo, uni gimin hai ka·sine tarina mo. Hai ka·sine tarina mo. Slave said, iako nike dongenok mo. Ia Bruce de Bruce ong·aigen mo. Bruce, ia kainibo da·ode had been hiding, ia kainibo ne. Had been hiding in a cave. Bruce dara rong·kol ning·o dongnuengachim namo. Dongnuengachim na. Da·ode niboho, ia kainibo. Mai dakgipao dakgipako an·ching change ka·amo. Rule 2-oba donga, reported speech do. Reporting verb-o past tense ong·ode reported speech-ni present tense-ko change ka·na nanga ingipa donga ne. Jekai present indefinite-ko past indefinite-ona mo, present continuous-ko past continuous-ona, present perfect-ko past perfect-ona, present perfect continuous-ko past perfect continuous-ona. Ia past perfect continuous gakengaha. Uko an·ching present perfect continuous-ona an·ching tarina man·gen. Aro ge·sagipakoba an·ching nikna man·enga. Da·ode reporting verb-o past tense ong·ode reported speech-ni past tense-ko change ka·na nanga ingipa. Jekai past indefinite-ko past perfect-ona. Past continuous-ko past perfect continuous-ona. Ia past perfect continuous jikona an·chingde past continuous-ba dakna man·gen. Bruce mo was hiding in a cave. Indakeba dakna man·gen. Ma·siba mo, the slave said Bruce was hiding in a, maia, cave. Ia kai dongnuengachim. Bruce dara cave-o rong·kol ge·sani ning·o dongnuengachim ine nokkolara aganaha. Iako name check ka·bosong iani dingtangako rakako mo. Aro ino Bruce have been hiding in a cave inode ua rule 2-niko an·ching change ka·enga ne. Name nibo hai. Da·o ia apsan dake ikoba an·ching nitaibo mo. Ia kai ia that conjunction-ni ja·mano donggipako nibo. The cook had prepared tea. Ia mi song·timgipara cha tariahachimna. Iakoba an·ching maio tarina man·a. An·chingara iako has prepared dakatnaba man·aia. Mamung problem dongja. Has dara had-ona e·baa, had dara has-ona e·anggen. Aro ge·sa, uan prepare ine ma·mangba sena man·aigen. Past perfect dakatode, the cook prepared tea dakatoba, jensalo an·ching past perfect ong·ode, uko past, oh, sala, jensalo an·ching past perfect ong·ode uko an·ching past indefinite-ona tarina man·gen. Jensalo past indefinite-ona ong·ode uko past perfect-ona tariskana man·gen. Ude na·songni skasa nibo check ka·e nibone mo. Bang·a tarina ne, the master said, inon dake on·bo, the, inode dal·gipako on·bone, chongipako on·pana bene, ia inverted comma-ni, the cook, maiko, ia have-ko on·ataina an·chingde, mo, have, prepared tea. Ian dake. Mo. Da·ode nibo hone ia cook. Ia cook-ara third person singular number ma plural iara? Mi songtimgipa ine song·aiaba mo ino have on·atkakatahode. Ong·jojok honke. Iade pangnan I. Ian dakgipade pangnan I, we, you aro they ingipa ba plural-rangsa ia have-kode jakkalane, uni gimin ino maiko on·na nanggen, gisik rakbo indakgiparangko mo. Bang·bata an·ching skinggiparangoba check ka·bone, namaneming nisimsimataiode ong·jawa. Mo, jekai saksa mande skinga mejao. Mo, I eat an apple. Iaka. A P P L E. I eat an apple. Na. Iani passive voice-ara I was, oh, sala. An, maidake ong·skahana. An apple was eaten by me ong·ahana. Maidakeming ia eat present tense-ara maidake ia was ong·na man·gen? Namen mistake. Bi·sarangko namen loss ka·a. An·tangtangko uia dake skiming namen loss ka·a iarangko. Maidakeming ong·na man·gen, sawa ra·chakeniko, ia chongipa bi·sarangde uijeming ra·chaken. Indiba, maidakeming ong·gen nibo. Ia present ong·ode present-osa ka·na nanggen, an apple is eaten by me. Indiba ino past tense ong·ode, suppose ino ate, ate ine ong·genchim ong·a ong·ode, ate ong·osa was ong·gen. Ne. Iko pangnan gisik rakbo, ian dakerang skie bukbukatako nama nama ine niaenga mo. Namsimaiode ong·ja, angni skigipaba badibarangode mistake ong·naba donga. Indiba nibo, name check ka·bo mo. The passenger said. Iaba apsanaigen mo. Okay, the passenger said. Iako on·bo. The train was late. Nanggenokna, the, ia dal·gipa ong·na nanggen ne. Mo, the train, maia, was late, jikona, maia ong·gen? Is late. Ian dake. Mo, the train is late. Ma·sia, ia ka·e name nibo, was-nide is, is-nide was. Iako name check ka·bo ne. Aska dakbaknabe ne. Pangnan gisik rakbo aska daknabe. Aro anga skiatkuna, mo. Aro anga skiatkuna. On·tisa iako tariming, an·chingde sentence dona re·genok. Ne, sentence dona re·genok. Gimikni skiade namgipaia ong·ja, angni skiakoba namane aganja, indiba check ka·bo ne. Mo, check ka·bo. Check ka·na nanggen. He told us that we were all fools. Mo. Iako name nibo. Mo. Hai nibo. Iakoba nibo ne. Ia that-ko nibo, ia that-ko, ia that-ko. Ia that-ko an·chingde target ka·na nanga ne. Gisik rakbo. He told us. Ua chingna aganahana. Maidake aganaha, we were all fools. Chingara pilakan jadararana. Chingara pilakan jadararana ine ua chingna aganahana. Mo, da·ode iko nibo hone, an·chingde iako nina nanggen ia, iara banoni ong·kata. Ia banoni ong·kata uko nibo, iani ja·dil ja·pangko nibo ne. Ia banoni ong·kata, he-onide ong·katna man·jawa, he-onide he, his aro him-sa ong·katgen. Indiba ia us-ni gita nikenga. Maina, we are us dake donga ne. Ianonisa ong·kata, ianoni ong·kata ga·akaha iade. Ia they-noni ong·kata ga·akaha. Iara maia? Ia reporting verb-ni maia iara? Object. Reporting verb-ni object-kora ia reported speech mai person ong·o change ka·a? Second person. Second person ong·o change ka·a. Iani you ong·gen, jeko aganode. Ma·siama? You ong·gen, jeko aganode. Indake ne, uni gimin, he said to us, ino dake inverted comma on·bo, ia we ong·jawaha ne, ia reporting verb-o, reporting verb-ni object-kode ia reported speech-ni mo, reported speech-o second person ong·osa. Second person means-de maia? You. Indake ne. You are all fools. Indake. Mo, ian dakesa. Pangnan gisik ra·bo ne, na·song iako you are all fools-ko an·ching tarie niskaibo. Unode, ian daken ong·baskaigen ne. Hai an·ching iako da·ode tariate niskana. Jensalo an·ching iako tariatgen, na·songba gisik ra·rikskabo, mai dake ong·skagenok, iako an·ching tariatskahaode, mai dake ong·gen. When he told us, iani palte an·ching that-ko on·gen. Ia hai, jensalo reported speech-o second person ong·ode, reporting verb-ni object-ko change ka·na inona. Ia haiba. Indide, you-ni pal maia ong·gen. We ong·gen ikai. We are-ni, iara, ia are-ni past tense-ni katta ong·ja ne. Ianisa ne. Ianisa. Iani past tense ong·na nanggen. Gisik ra·bo ne. Indiba ino, we are all fools. Ino he ong·ode was ong·gen. Ino I ong·oba were ong·na man·jawa, was ong·gen. Iko name gisik ra·bo. Ian apsan pilaia keuchi. Mo? Jekai iako question on·a, ian apsan pilaia. Uko check ka·bo name. Ne?